Ӕрвылазон туристон-рекреацион комплекс Мамысоны арӕзтадыл бахардз кӕндзысты 15 миллиарды ӕмӕ 600 милуан сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕнд кӕнынц дондзӕуӕн, газы ӕмӕ электрон тыхы системӕтӕ ауадзын. Уыимӕ ма инженерон, транспортон ӕмӕ хӕххон инфраструктурӕ. Цӕгат Ирыстоны хицауад арӕзтадӕн рахай кӕндзӕн 6 миллиарды ӕмӕ 400 милуан сомы. 9 миллиарды ӕмӕ 200 мин сомы курорты райрӕзтмӕ бахӕсдзысты инвестортӕ. Уый тыххӕй фарастӕм ӕппӕтадӕмон наукон-практикон конференци «Горные территории. Приоритетные направления развития», зӕгъгӕ, фехъусын кодта республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Хсарбег. Ныртӕккӕ бадзырдтӕ бафыстой дыууӕ сӕйраг инвесторимӕ. Уыдон фӕнд кӕнынц 70 000 квадратон метрыл фысымуӕттӕ ӕмӕ хиирхӕфсӕн бынӕттӕ саразын. Курорты фӕзы ма ис суадонтӕ Тиб иу ӕмӕ Тиб дыууӕйы гуырӕнтӕ. Хӕххон къахдзоныгътыл бырӕн трассӕты дӕргъ ӕмткӕй райсгӕйӕ уыдзӕн 96 километрӕй фылдӕр. Мамысоны курорты руаджы куысты бынӕттӕ фӕзындзӕн 3000 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Пайда та ӕрхӕсдзӕн 43 миллиард сомӕй фылдӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Мамысон ис Алагиры районы. Улӕфӕн дзы ис афӕдзы дӕргъы цыфӕнды афон дӕр. Аразын ӕй райдыдтой 2013 азы. Чысыл фӕстӕдӕр куыстытӕ ӕрлӕууыдысты. Цӕгат Ирыстоны хицауад Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрадмӕ арвыстой курдиат, цӕмӕй Мамысонӕн снысан кӕной сӕрмагонд экономикон зонӕйы статус.